Wabonye Superbat? Wabonye semi? Superbat semi grossiste. Numéro de téléphone? 65 998 409, yeah. Rero aha turi rero, murabona neza yuko turi muri mu nzu igira muri bagira badandaza ama matériaux de construction. Ibi biraba abantu bafise ivyunguka vyo kubaka. Yes, abantu bariko barubaka amazu, hama bakaca bifuza no gukoresha ibikoresho bikomeye, amabati n'imisumari bigize nte? Bikomeye. Bikomeye. Aho naho twarahabarangiye. Amazu n'imisumari bikomeye kandi bikorewe he? Muri Superbat. Then Ntituhabazanye. Ego. Ntituhabazanye. Ego. Kumva abantu mu Burundi bafise ikibazo co kutamenya. Reka ndabifatanye gatoya n'ibindi bintu vyabaye. Abandi baritwaza ngo sinamenye, mugabo babwira ibintu bakabifata à la légère. Nk'ubu utashobora kurangira ibati ryo muri Superbat, ukaca uje ukaja kugura irindi, warigura ukaja kuva mw'imvugo izihande inyuma y'amezi 2 yatobose, idatoboka. Biraryoshe rero. Toboka. Usanga bakoresha n'imisumari atari. Usanga mwakoresheje imisumari atariyo. Imisumari muri Usanga mwasakaje amabati atariyo. Mugabo twebwe tuba turi ngaho kugira ngo tubereke ibintu vyiza, kandi niba tuba tuzaza ngaho tubereke ibintu vyiza. Hariho ibibati bacumitamo umusumari gutya gaca gipyancara gaca Gaca gitangura kuvuza induru nyene. Ya, narigeze kurira hejuru ahantu bariko barubaka amabati, bariko barubakisha amabati ya Superbat. Naragize nubwo ufite umengo ni nko kuri kugendera ngaha. Ndavuga ati: "No, ça c'est la première fois je mbona ibi bintu." Hama ndaganiriza umu engineer kubera curiosité nyene. Shambwe je n'irya mbere mbonye kandi yariko abagirira publicité. Yavuze: "Je n'irya mbere mbonye imisumari nk'iyi." Yari BG 28. Yari BG 28, ama BG 30, ama Nsigaye BG numva ngo 30. Abana beza bo mu mujyi basigaye bita ngo aba BG 28. Sasa. Ama Superbat. N'ama Superbat. Ngo kiya cyana gashira ni Superbat. Yes, bakunzi ba Simbizi no. Minyana. Ah, none aha ni he? Aha ni he? Aha ni he? Aha rero aha turi ni kuri département de sport. Mwame département hamwe haza haba agapira ka Urunani nande Na ntuze. Babaja baho mwijenda hamwe y'imikubi. Abantu Dinamo. Dinamo. Imikubi na Urunani baza bakinira hajya inyuma. Na Dinamo. Mugabo sivyo vyatuzanye uno munsi. Juste aha kuri station, ino station ntumbaze ingene yitwa, harya hari ikiduga kibagera kubita amarivansi kiyageje gupakurura umuzigo witwa gute? Amabati ya Superbat. N'imisumari yandi. Ya Superbat, babwire. So ni juste ino pavé, iyi pavé mubona, murabona urahejeje gushikana umuzigo. Bom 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 bom, tugende minyo, tugende tubereke minyo. Hari abantu bamaze gushika mu kintu bita imbona. Imbona kazoza sha, hari abantu bari muri 2040 no. Hari abantu bari muri 2040, mwe namwe mukijebajeba, sinzi n'umwaka mugezemwo. So uno munsi rero nashatse kubatembereza. Nkuko mubibona ndi kumwe na mushikanje ngaha, Mignone de la capitale. Mignone, mignone du monde. Sawa rero. Mignone du ciel. Bon, bariko barubaka, murabona ko yuko ndabereka igisagara. Abantu bose Voilà. Urabona yuko Abantu bose bariko barubaka muri iyi bariko minsi. barubaka muri ino minsi. Bajijutse, bamenye ko urupangu ari urwawe atari ugupanze. Sawa rero nkuko mubibona na Son Excellence yaravuze yuko inzu abapangayi bonona amazu. So murabona rero iyi pavé ndiko ndabereka nimwe ni pavé iri hagati ya département hamwe n'ino station mubona ngaha. Iyi station rero, so Tuje tugeze kubereka abantu baza bama babaza, uzubibona no ku makoma ntere yiwawe, bazabaza ngo none ngo bidandaza he? Ngo bidandariza hehe? Nyene ubona ko bafise amatsiko yo kumenya aho biri. Aho biri. Sawa rero. Katubaze. Katubezane tubereke. Musijare. Bo, mwabibonye kule ni muri Mubambe hariya, mwabonye barabara. Venez avec Ucuzuko ndakwegame aha. Basi zana jewe ndagukoresha. Donc urabona uriko uraza ahantu turi kubereka neza, uriko uraborienta ahantu hose. Abantu bose baritahuye, barasize amapancarte kw'ibarabara aranga aho bari. Aha nk'ubu tugeze, turarenganye, aha tugeze. Kwa Maria. Wabonye kwande? Kwa Maria. Maria afana nyina wa Yesu, ariko Maria yoho. Aho bita kwa Maria. Wowe rero ukeneye ibati rya Super Bat. Wait, ndayimwereka kwa Maria. Matériaux de construction kwa Maria. You see? Kwa Kwa Mariya wabonye? Kwa Maria. Raba neza. Mwabonye kwa Maria? Magasin kwa Maria. Wabonye ntuze yari ya Superbat? Wabonye Superbat? Wabonye wewe? Wabonye. Yampagaritse. Wabonye Superbat? Urabona? Wabonye Superbat. Semi Superbat semi grossiste. Numéro de téléphone? 65 998 409 ya. Rero aha turi rero, murabona neza yuko turi muri mu nzu igira muri bagira badandaza ama matériaux de construction. Ibi biraba abantu bafise ivyunguka vyo kubaka. Yes, abantu bariko barubaka amazu, hama bakaca bifuza no gukoresha ibikoresho bikomeye, amabati n'imisumari bigize nte? Bikomeye. Bikomeye. Aho naho twarahabarangiye. Amazu n'imisumari bikomeye kandi bikorewe he? Muri Superbat. Rero Ntituhabazanye. Ego. Ntituhabazanye. Ego. Umva, abantu mu Burundi bafise ikibazo co kutamenya. Reka ndabifatanye gatoya n'ibindi bintu vyabaye. Abandi baritwaza ngo sinamenye, mugabo babwira ibintu bakabifata à la légère. Nk'ubu utashobora kurangira ibati ryo muri Superbat, ukaca ujebaje, ukaja kugura irindi warigura, ukaja kuva mw'imvugo izihande inyuma y'amezi 2 yatobose, idatoboka. Biraryoshe rero. Toboka. Usanga bakoresha n'imisumari atari Usanga mwakoresheje imisumari atariyo. Imisumari muri Usanga mwasakaje amabati atariyo. Mugabo twebwe tuba turi ngaho kugira ngo tubereke ibintu vyiza, kandi niba tuba tuzaza ngaho tubereke ibintu vyiza. Hariho ibibati bacumitamo umusumari gutya gaca gipyancara gaca Gaca gitangura kuvuza induru nyene. Narigeze kurira hejuru ahantu bariko barubaka amabati, bariko barubakisha amabati ya Superbat. Naragize n'ubwo ufite umengo ni nko uri kugendera ngaha. Ndavuga ati: "No, ça c'est la première fois je mbona ibi bintu." Hama ndaganiriza umu engineer kubera curiosité nyene. Shambwe je n'irya mbere mbonye kandi hariko abagirira publicité. Yavuze: "Je n'irya mbere mbonye imisumari nk'iyi." Yari BG 28. Yari BG 28, ama BG 30. Nsigaye numva ngo abana beza bo mu mujyi basigaye bita ngo aba BG 28. Sasa. Ama Superbat. N'ama Aho Superbat. ngo kiya cyana gashira ni Superbat. Naho abandi bakobwa beza urabona nk'abo ubanze kubona muri Superbat. Oya, bavuga ngo ko umva ngo ubu umukobwa mwiza basigaye bamwita ngo Superbat. Superbat. Bana ngo kijya cyane. Yeah. Reka tumuganirize umubosi wabo. Ngo ujya mwana ngo nyemereye ngo umusumari wa Superbat akasema. So rero ngaha rero tuyageze n'umubosi rero gato, sivyo? Aha rero turi ni muri super aha kwa Maria. Bosi, ni sawa? Amahoro. Yego, babita bande? Aha ni kwa magasin Bizimana Anne Marie. Bita kwa Maria. Kwa Maria. Ego. So twabonye ngaha muragira musanzwe mudandaza ibintu vya matériaux de construction. Ibintu mubimazemo igihe kingana gute? Tubidandaje igihe kitari gito. Kare Superbat itaraza, twaradandaza tugakura amabati muri Kenya. Amabati ya Kenya muri sosiyete yitwa MLM. Mugabo kuva aho Superbat ziriye, turadandaza amabati ya Superbat. Kandi barayakunda cyane. Ni akahe karusho ubona kari hagati y'ano mabati asanzwe akorerwa ngaho iwacu n'ayo mabati mwari musanzwe mwimporta ava muri Kenya? Ego, amabati ya Superbat agisohoka barayakunda cyane, abenegihugu barayakunda cyane, kandi na ruguru barasanzwe bayamenyereye. Ego. Mvuze akarusho mubona kari itandukaniro rihari kuri ayo mabati ya Superbat n'ayo ava muri Kenya? Ego, rirafise ubukomezi. Kandi baravuga ko riramba cyane abamaze kurisakaza. Abamaze kurisakaza baravuga ko riramba cyane. Ego. Ego. Hama murashobora gutanga ama contact iwanyu nk'umuntu abavuga batwara abantu benshi bazaba none ayo mabati ya Superbat bayagurira hehe, tuyakura hehe? Murashobora gutanga ama coordonnées na adresse ikwiye ya kino kibanza cyanyu? Ego, magasin Bizimana Anne Marie ikorera muri Asiatique, quartier Asiatique, zone Rohero, avenue de Lac Tanganyika, numéro 18. Benshi barahazi, bavuye ruguru canke abadandariza aha mu gisagara mu makaritiye atandukanye, bose barahazi. Kwa Mariya barahazi. Mariya barahazi. Murabahaye n'ikaze baze kugura amabati ya Superbat. Ego, nk'uko bamaze iminsi babimenyereye, turasaba n'abatari baherutse ko boza baraza. Amabati ya Superbat turayafise ku giciro ciza. Iyo nawe ufise wubatse. Ya, je ikibazo kimwe mfise nuko nasanze ayandi mabati ngo afise imigongo 10, muko nimwe mubimenyereye imigongo 10, muga Superbat ugasanga uri kurubakisha ngo niryo bati ridatakaza imigongo myinshi. Ego, ikibazo umbajije ni ciza cane. Imigongo, harabaho imigongo 10, hakabaho n'imigongo 11, ariko Superbat ifise imigongo 11. Ni imigongo bakunda cane aba ruguru, abasakaza amazu y'uruguru. Ego, barayagura cane. Aho umuntu aguze amabati murayamushikanira ku kibanza bariko arubakirako? Abaruguru bobo hariho amafuso ya transport, niyo bakunda kuyatwaramwo. Aha ni mangazine kwa Bizimana Anne Marie, batazira kwa Mariya. Ego. Aba mubona n'abakozi bapakira ngaha. Okay. Safi sana. Asante. Murakoze Mutama, cane. merci beaucoup, bandanya mukora akazi. Abadukeneye, bakeneye kudushorera, boturondera kuri 79 921 931. 79 900 21 931. 931. Sasa ku bantu bakeneye kuza kurangura ngaha amabati, kuza kugura amabati ngaha kwa Maria, mwumvise nimero 79 921 931. 931. Jewe ndi Simbizwa Semavumba, mba ndi kumwe buri gihe. La Mignona. Asante sana. Asante.